Bo. Ra re ditšhomi tsaka bathong. Cham, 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 ne re gopotse jang? Serase. Phela re gcine that day akere ra hopola. Ya, ah ka tla ko ntlong ya ntse. Hayibo. Umthembu. Hayi chomi. Njani? Ngicela umbheke ubheke umthembu. Njani? Why monna ka o kae? Mara chomi e tshwere jwang mara like eh. Eh mara ntse tshwantse mina lo muntu besimthathe naye kule vacation le yethu lana. Ah, ushadile. Wenzani? Ushadile. Chomi, kancane kancane wena uthanda usifilisa ukuthi ushadile. Hayibo. Kancane ushadile. 2 minutes. Ushadile, Hayi Husband. Chomi, ha husband. One second. Kids. Mntwana. Ah ah. Hayibo, just be you, girl. No, girls, ke le rata, yes, but my family, it's off limits. Mara e re ko botsa chomi something mamthembu. Ba itse ke nkgela ke heart attack. Yes, I like, feel it chomi heart attack le. Zook. Uyahlala so. Ayina ngasifoneli ke Soon. chomi. Ya eng yaanong? La ke Nase sisho nje. Ayizona ushadile. Or there's something I'm missing, bathong. Oh, well, girl, you're overdoing it. You were not like this when we grew up. When you had vibe, you used to take care of yourself. You used to love yourself. Oh, Jesu. Manje, Magawu. 5 minutes, 5 minutes. Kids, 2 minutes. husband. 3 minutes. Shadil. Shadil. Woo, safa. Oyakho leyana chomi lebonayo laphayana lo yahamba ngaye emoto naya. Hayi lo Ferrari. Ngisho yena loyo. No, mise Galfini. Manje uthi ngitsho ngoba kumele sihambe phela kumele shaye umoya and kumele ngenze amazipho phela nami ngibe muhle ngisileya phela thina shada. Yazi ngibhukhele emazipheni chomi plus we're going for a spa ngithi. Umangele uma umakoti asendlini. Ukumangele. Uhlahla amehlo. Ngathi ushadile. Wenzani? Ushadile. Amara chomi sila Hayibo. swa. Hayi ngeke. Yo, ne re le 3. Thank you for coming, girls. Thank you. Ooh, sisters, Re sa bua. you've turned us into something we don't know. Ah, e ka re don't respect le monnaka. No, it's not like asirespect, but wena, hayi wena ushadile. Hayi ke. Hi, friend, Lenyalo le botlhoko itse. everything, Husband. husband, kids, Kids. family, house. Do you think we need all of this? Akasani nesekhaya ekhaya wash lifestyle lapha sichile nje kube mnandi. Hleze sendlini. Ah, ah, uzoya kanjani? Yo ayi ngeke. Uzoya kanjani ngoba ushadile? Oh, ah, ah. Yeah, girl. Uphethe kahle umthembu. Ke chekele monnaka. Hayi chomi yazi ngicabanga ukuthi nje sihambe. Ooh, friend. Umuntu ngathi sesiyambhola kula malanga. Ngikhathele angisafuni lutho nje khawuze ngaphezulu mina ngikhathele angisafuni lutho nje khawuze ngaphezulu mina ngikhathele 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 mina ngikhathele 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 uzungiphatha phathe ngicela uzungiphatha phathe uzungiphatha.